jara chini Tiprasani kok awai khainai rokno puila chobani chibai yapharo. Tam hinkhai khana chini Tripura rajyoni oikyoni ekta porikha. Oikyoni ekta porikha, o oikyo no bubagra sakalai kha. Je khai phano oikyoni wngkha o, thansani mario joto borok phaina nangthun. Ani kobok wngkhe obo sei. Jemon sumudro o twi jemon bari phaikhai dheu kama hai, Agartala sohoro o thik emoni dheu kana nangnai, aswk baino jonogon ebong Agartala ni bororok kubui kubui no bubagrani nokbar bai emon ekta sumudroni dheu kaphaikha Agartala ni bororok, jehetu salsa ma sanai kubui no bubagrani phan tongo, bubagrani emang no mukthang khaina hini joto jonogon rok thansani mario phaimani. Borokno ang ekbar hajar hajar ani chobani chibai yapharwi kokthaini samani oro mwthangkha. Jotono hambai. Paisokya ko sir, pura North East, North East tabuk ek wngkha, North East ni bo potripot haste ni phai sokpaijak. Hwnkhe age to Tiprasa simi si thansa khlai Tiprasa khai tongmani. Ta hwnkhe pura North East si juk wngkha. Oboni phan bwswk jora twi sokjino chwng manan ekdom ayang bwkhak wngkha. Oboni phan, oboni phan no khna phunuknai. Khna chwng 10 ta o bubagra saklaimani, o phan North East ni jeta phan, o phan no promon phunuknai. Chini sara Tripura ni oikyoni jonogon ni thani ani obono kobong tongnai je bubagrani emang no mukthang khaithun ebong sara Agartala o sumudroni dheu kasai phai jemon Agartala kwlwi thana jat, aboni bagwi ang joto lukurok thani ani kobong narwgwi no kokthaini pairika, hambai. Sir, Asramari o 12 ta bus, emne total 100 ta gari, 100 ta gari ni bising 12 ta bus phainai. Ta bwswk sokpainai, ebong 12 ta bus o, ekta bus o to 60 jon chago. Hwnkhe 60 jon hwnkhe 12 bai 60 to gun khaikhe bwswk jon borok wng, ebong 100 ani chikon gari aro bwswk phainai phaiya, abo norok hisab khaidi calculation. Hi ang sama bara phamano kom phano mano. Aboni mane exact ang nong nok o kok saliya. Aboni bagwi jara khwnai tongnai, nai tongnai, chini halhali borok rokno ani kobomung tongnai, special babe je khaiphano gari nukhung saka phano kasulai phaitun, o kobomung narwgwi ani kok pai. Sir, birodhi shibirni kaisa kok tongo je, birodhi shibirni kaisa kok tongma je omo, Tipra Motha rok EM wngbai, MDC wngbai para o kuno samung khaimani bagwi omo, obono restore khaina bagwi o program khaijagwi tongo hwnmani, obono tamo sanai sir? Abo borokni abo mitha. Ani elaka o swngdi, o sangbadik rok kebo thangkana. Ani elaka o jeta, ano jeta MDC fund rimani, o fund no ang tak ani pura 22 ta nok ang dukan tangwi borokno yapharkha. Sir, amnini area, sir, amnini area no twi no onek kok kakha, twi kwrwi, obo kwrwi hinwi, rasta kwrwi hinwi, obono tamo sanai sir? Abo bui false sanai. Rasta kwrwi emon jaga, thangkha sir, kwrwi. Emon jaga, tamo phunukdi proman, bo jaga kwrwi lama. Jaga omtwi phuna bai, omtwi line bai, omtwi line kwrwi sadi, ang aboni proman rwnai. Thik ase sir. Ei se kok. Kintu emon jaga lama kwrwi kwrwi tabuk wngkha lama. Jehetu oro o ang bai ani state minister tongo. Chini aro to lama kwrwi wngmaya. Ha? State minister ang bai, ang bo bai sohojogita khai tongo. Bo ekdom immediately bo joto jaga lama kwrwi borok twi maya, aboni bagwi bobo abono saktar tongo. Hwnkhe chwng kwnwi wng tongwi chini samung belai agokjak, ebong Tripura rajyo ang ja nukmani, ebong chini halhali Asrambari ebong Asrambari seat o buini slai chwng onek kwplaio tongo, buini slai onek samung khai tongo. Prottek dino emon kunu bad kwrwi chwng program khaimani. Tabuk buini aro kha khai, kha khaiya, kintu chini aro khe program khaijak. Aswkno kok, hambai.